Haimena je tingchu mai, zai kelum. I Awang Riamme ne mai kezingkeu zie 15, tingkum 2025, kam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Nagaland gu MLA Achumbemo Kikon ne nzenai bam mai ge Lotha Officers Associationme bau gu Wokha ge General Conference bambe ge sa ze anui Nagame gu kedei peipat nchi rap lam gene peting ketieme ne tew nchi mak ze bambe Naga political issue ze kelo ze tew nchi ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zene North East State Manipur ge mina hangseruk Nagame gu MLAsme ne tettibe bam mai ge Manipur gu Governor Ajay Kumar Bhalla ze ngau hedau ze nguakampaube ge chuna Manipur ge peting ketieme ne hezat kena kakge kakleube pat ze desi sia ze ngkai lak ze bambe ze desi ibe tew ra hangge nga ze ngau tâtew nsam gu lei ze rang gai lei ze kacheu lei. Zene Assam Silchar, hethurambe ki ge samramme District and Session Judge ne tettibe bam mai ge mpuinung mina hangkat petingkum 29 kau ze Indian Penal Code under Section 302 gu hingde gene tingkum 2023 kum ge Meherpur ge penapeu ze deichat ndip lam gene pakring ting kebang gene bangchat kai ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zene North East State Assam ge hepuime bam leine hangge mesuibe sam Assam ge hepuime Self Help Group pungme hangge kecharangkâng chang 10 ze meti mak ze ngauchu gu de lei ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne aipau lam ge rangba gai de lei. Zene Assam ge Self Help Groups pungme hangge Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne tingkum 2024 kum ge aipau kecharangkâng chang 10 ze pei gu lei ze samhat kai ni de lei. Aipau luigum ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam gu government ne SHG group ge bamme hepuime mina hangkat ge kecharangkâng chang 10 pei rabe ze wang rabe keramkeu hezie 1 gene su ze peichu gu de lei ze kacheu de lei. Railangbe tingkum ge chang 10 Self Help Groups, SHG ge bam leine hangge mina hangkat hepuime hangge ngau gu lei ze kacheu de lei. Zene Self Help Groups ge bamme hangge state gu government ne kecharangkâng pei rabe ze railangbe tingkum ge chang 10 pei gu lei ze acheu. Kagene pakenabe tingkum dezaina chang 25 pei gu lei ze du kacheu de lei. State gu government ne chang 25 pei ra hangge nneu gai de lei ze sa lei. 12,500 ze bank loan lam gene, zai 12,500 ze state gu government lam gene, pelane chang 25. Chirunne mak ze pakechumbe tingkum dezaina Self Help Groups ge bamme membersme hangge chang 50 kecharangkâng pei gu lei ze du kacheu lei. Zene hepuime SHG membersme aipaube scheme ngau ra hangge penui name mina hangchum peirei bam ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Mak lei dezaine du penui na mpuimi leisiki tat ra kau bam zaine du aipaube scheme ze ngau dau dui lei ze du kacheu de lei. Zene aipaube scheme ngau ra hangge ze SHG membersme bank gene loan lu lube pang kasiabe bam mak ra lei ze kacheu lei. Zene Assam gu Chief Minister ne nzenai rimai ge sa ze hepuime SHG members ge bamme lak 36 bambe ruage penui name mina hangchum peirei nggame lak 29 ria la lei ze kacheu de lei. Zene wang rabe keramkeu hezie 1 mai dezaine railangbe installment kecharangkâng chang 10 pei ra hangge kelang lume SHG members ge bamme Behali Assembly Constituency ge bamme hangge â peipatbe tâtew gu de lei ze kacheu de lei. Zene Assam gu government ne neka hepuime hangge aipau kecharangkâng pei rabe ze peruanggabe ge tu gai mak ze kagene mi kelung siam ge mi â kecharangkâng wang ra mpe mpui ge ngkat kai rabe kenangbe la mei, mâ zua rabe business tewchu rabe mpui la mei nu, mi name leisi gethei rabe meibe ge aipau kecharangkâng ze ngkat kai ra lei ze kacheu de lei. Zene North East State Mizoram ge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah wang rabe ziegene kereime sipai security kai ntip sang ze la lei ze state gu Director General of Police DGP Anil Shukla ne nzenai rimai ge sa lei. Zai Amit Shah Mizoram ge nemai kam mai ge pat ku lei. Zai chige Aizawl gene Zakausang ge Assam Rifles sipaime gu establishment pung keli gaibe tâtewbe ngi event bambe ge wang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam, Manipur, Nagaland ge anui Zeme bam leine hangge mesuibe sam anui nam ramme kechî ningching pui lam ge ntuatat ra hang ziegene Director Asau Neume ne pe gu school branch Assam Dima Hasao District Mahur Dingam keloa ge lat kai ze teiwang gai ze lamui lei ze kacheu de lei, Calvary Mission English School. Zai aipau school ze anui Zeme Kukime zaine Nepalime keloa 32 gene GB pastor zai herakiangna dage invite tew gai lu ze tat tibe kena keu hezie 15 mai ge Zeke Pame Poklong keloa gu licence pastor ne latpatbe tâtew gai de lei ze kacheu de lei. Zaine aipau leisiki ge miname ze leisi getei ra hangge kainei leime hangge naka admission ze tewtat ze la de lei ze kacheu de lei. Kagene gekieme Assam, Manipur zai Nagaland ge anui Zeme bamme ne aipau leisiki lam ge ze chichang makbe ziegene haimena chichang ra hangge Zeme ma nsa gene rang gai de lei. Zaine aipau leisiki lam ge peting lu nti bilius du rang gai ra rei de lei. Class ze nursery gene chu ze 10 riâ la lei ze kacheu de lei. Kagene henai kum class 6 riâ kechangbe runne admission ze lu gu lei ze kacheu de lei. Zaine class 1 ge seat ze bam 35 riâ la lei ze sa lei. Zai henai kum free admission, admission ge kecharangkâng kangkat du lu mak gu kagene books benai uniform âne mi ne lui ra hangge chang gu lei ze kacheu de lei. Zai henai kum join tew lume leine makum re-admission tew kakedaibe ge du kecharangkâng ze lu dai mak gu lei ze kacheu de lei. Zai hostel facilities du la lei ze kacheu de lei. Mpeumi gu zaine mpuimi gu chamchei chamchei ze, zai aipau school ze state kecham cham gene hezat kecham chamme ne getheiliame teacher ze tewwang gu lei ze kacheu de lei. Zai school gu transportation ze du la lei ze sa, zai computer gu education du la lei ze kacheu de lei. Zaine chaugume class 10 gene panrei kau course lu neime hangge du lamui lei ze sa lei. Keu 4 zaine keu 6 zai tingkum 1 gu course lu neime hangge du. Zaine chipau school ge henai kum admission lu ma, admission fees free de lei, makum re-admission tew kakedaibe ge du. Kagene monthly pekeu fees lamui lei, nursery gene chu ze class 2 riâ kechangbe gu pekeu fees ze 500, zai class 3 gene chu ze 6 riâ kechangbe gu 600 lei ze kacheu de lei. Naka admission tew tat ze la da, zai admission ze henai kum wang rabe keramkeu hezie 7 riâ kechangbe lat gu lei ze kacheu de lei. Chaugume miname ze chipau school ge kaineime leine helak ra hangge phone number ze 8228022979 kiakeu gai de ra hangge 8228022979 aipau number gene nangnui helak lu ze ningnui name je chipau school ge admission ze lu rabe lam ge mpau dau dui lei. Zaine Myanmar kedei gene tewze kamleube mero drugs pungpat ze Manipur ge zuame mina hangmedaime je policeme ne nim de lei ze kacheu de lei. Nim nime mina hangmedai mero ge ze hangna Assam kau lei ze sa lei, zai penui dagene kamneube mero drugs crore 1 ze lakh 70 mi riâ gumbe nim pat lei ze sa lei. Zaine Nagaland ge Dimapur Wildlife Crime Control Unit ne YouTuber be zi Kibinhulu Kem pe gu YouTube channel zi Roving Naga, pa ne pe gu YouTube channel ge hênam kaurui kap lu ze langtewbe mie kai ze Wildlife Protection Act 1972 gu hingde tewpang beibe ziegene pechu samneu ra hangge kû gai lei ze kacheu de lei. Kagene wang makbe ziegene wang rabe kezingkeu hezie 17 mai dezaine wang dai ra hangge kû gai lei ze kacheu de lei. Aige pa wang mak lei dezaine pe peireige legal action lu gu lei ze sa lei. Zaine Rajasthan Dausa District ge Holi kahangibe ge mpeumi hangkat petingkum 25 kau ze mina hangchumme ne lia lu ze tewchat ndi lei ze kacheu de lei. Mina hangchumme je colour nnuk kai ra hangge chi chai dibe peu petingkum 25 kau ne nnuk ra hangge pei mak beibe ziegene mina hangchumme ne lia lu ze tewchat ndi lei ze sa lei. Kedeirei nsa pi ndo tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je ta de lei, haimena je kelum. Ring te lau, ring te.